Oo, siya. Ang ilog niya. Yung siga. Asa ko, Bukit Tima. Oh. Pabaliktad na lang mi. Kay mas dali. Hop like a princess. Good morning. Good morning. Good morning. Here we go again. Where are we going, guys? To the zoo. To the zoo. Yes. To the treetop, flat top. See there. A few moments later. Oo, siya. Ang ilog niya. Yung siga. Asa ko, Bukit Tima. Oh. Pabaliktad na lang mi. Kay mas dali. Hop like a princess.
Bye-bye!